bonjour. Za io hitantara raha mampalahelo. Za io nandefa entana nandeha Madagascar nosy be. Que raha io zay tsisy problème nandalo a Milan, la douane Milan tsisy problème, ta France tsisy problème. Raha io zegny téléphone aroe rano magnitry tomobily ro mikarkarton apetaka hantohantogna amy tomobily igny. Baka io amizegny tragnony téléphone aroe canotière baka io amizegny tragnony hondagna aroe. Io zegny nalefako a Madagascar tam DKL zo 2 kilos. Que navy Antananarivo mila la douane ao zay mila 5 430 000 francs. Nefa raha agnaty zegny 300 €. Que zo ndraiky hoe paquet io zegny tamin'ny DKL ny fiaigna 100 €, boko assurance nany 8 €. Que navy tagny ro mila vola zegny nefa raha agnatiny ao tsy mahampy zegny feky. Que amin'io entagna antena tsy tiantena amiagna roa ny fiaigna vola ty. Rango entagna io talohany boanany. Izy amizegny hoe raha nampalany fagnahy hoe ro continue mangala vola amitena entagna antena tsy alefandro amy tany aviany agny. Que marandraigny 2 jours nagnifako vola 5 430 000 ty. Ro nila vola hafa koa. Nila 415 000 francs. Io koa zegny tadiavindrô koa. Ny fiaigna koa marandraigny igny. Entagna ty tsy mety mahay loso. Nanjary fitadiavam-bola za ty. Entagna tsy nety nahay loso. Entagna zio mbo amindrô Antananarivo fo. Karaha raha nisy jamala igny agnatin'ny zo sa nino. Asa tiandrô telefone io tsy haiko. Que raha fa déclarena taty roako tagny koa fa nangala vola continue mboboakandrô eky baka le entagna ty. I roa zio continue feky nanjary fitadiavam-bola andrô za ty. Nanjary hoe continue fo roa mangala vola, entagna tsy mety nahay loso. Ndraiky nianty koa nagnotoniagna ampiagna fo entagna io havy anarô fa mangala vola fo continue mangala vola aminakay. Que entagna tsy mety nahay loso. Ro nivolagna fa koa tsy tineny talata. Izaha koa ro anefa ro continue mangala vola fo amy tena. Hempaka zary avako aby. Tegna ny hempaka amin'olo a Madagascar. Tsy amin'olo a Madagascar fa amin'olo la douane io. Asa ndre ro la douane io ndraiky ro DKL ty miaraka miasa hoe mpangala vola amin'olo fogno. Que atsika andafy mitandrema tegna mitandrema. Entagna deky izy io ty nihova raha jiaby zegny amindrô hagny Antananarivo agny. Ro io fa tsy mizaha raha valerany entagna agnatin'ny carton ao. Fa mizaha carton. Carton 2 kilos za fa nagnefa 5 430 000. En plus in zegny nagnefa 415 000. Que ro nivolagna hoe fa zay fa tsy mizaha raha valera agnatiny fa mizaha carton fogno. Que zegny la mbo marigny labiny. Mbo marigny raha karaha zegny. Koa io fo raha ataondrô tsisy olo andefa entagna hagny. Zegny tegna raha mampalahelo. Antena nagnefa raha karaha igny continue alefandrô eky entagna antena. Entagna nakay bloqué andrô ao fo. Isanandro arô magnasara mahita raha fo angalandrô vola amy tena. Entagna 2 kilos tsala nagnefa 6 millions. Za misy prevo, za misy reçu nagnifako izy. Za jo fa nahazo reçu aroe. Araiky 5 430 000. Araiky francs. Araiky 415 000. Raha mbo marigny amitsika hagny, possible amitsika hagny, la douane tsika hagny, ndraiky DKL ty magnandra karaha zegny. Mitandrema tsika riavako aby. Tegna mitandrema fa nandravaholo ro hagny, nandravaholo velogno. Ke tsika andafy aty magnanova jo tsara tsika koa andefa entagna amy DKL. Fa za baka fa nandefa tamy voanalohany tsisy problemo. Fa za fo fa tsisy lera andefasako entagna amy DKL.
ke anaro lahaby amin'ny Facebook ato mbo meza naro hevitry lahaby fa tsy fatondra entana nakazy io fa ngala une semaine amindro fa isy rabotaloan bonane fa une semaine nandilatra ngala 2 semaines izy io mbo hafo merci naro ntandregny lahaby riavako aby fa tsy fatao olo ra karate ro mahita olo mipetraka andafy kolibaka andafy nino karaha ro volagna tena misy vola fa nefa jaly aty hitandro io ijaly baka tsy hitandro ke ro mja continue mangala vola fo